Herzlich willkommen zu diesem großen Fest, wo Fußball uns verbindet und Freude nie lässt. Sous le beau tricolore esprit, l'équipe se lève. Dans chaque cœur, la passion brille dans chaque rêve. O brilho verde e vermelho, nossa paixão se acende. Em cada jogo, a nossa história se estende. Vidalar, bir stilen köprü, İstanbul ışıkları. Her gol bir festival, coşku dolu sokakları. In Österreich, wo die Berge ragen, unser Kampf lässt keinen Zweifel wagen. En la tierra de campeones, donde el juego es arte. Cada gol una poesía, en el campo se reparte.